Helo, siwmai, a chroeso i benod arall o pod rygbi Cymru gyda fi, Carwyn Evans, ac unwaith eto dwi'n falch o cael gweud fy mod i'n cael cwmni Nick. Nos o dda ti, Nick, siwr wyt ti? Dwi'n da iawn, methu cwyno. Wel, mwyn beth da, a edrych ar dy background i fan hyn ar Zoom, mae'n edrych fel bod ti mewn gwlad tipyn poethach na beth yw i ar Gymru hyn o bryd. Ys yw'n llifogydd da ti fyna gobeithio? Na, wel, a ni'n meddwl yn ei heiddi hwnna ar ôl bod cefnogwr Cymru ar gwylch, a ni heiddi mi a cael chydig bach o'r hael cyn dolyg. Ddim yn beio ti'n gwybod. Mae'n edrych o bod ti dewis yr wythnos berffaith i fynd, achos glaw i fan Cymru. A gyda Ewrop yn dechrau penwythnos mae fe'n apt iawn bod ti wedi mynd tra mor. Ond beth bynnag, cyn bod ni'n mynd i edrych ar y rygbi ar y ca, wrth gwrs, fel sy'n aml yn digwydd yn rygbi yng Nghymru, mae yna ddigwyddiadau oddi ar y ca, a wythnos yma, adroddiad gan y newydddirwr Steffan Thomas yn Wales Online yn edrych ar, wel, y seismic New Welsh Rugby Deal yw'r penawd. Mae fe'n tipyn o adroddiad, ac os fydd y rhanbarthau yn arwyddo hwn, fydd e'n dipyn o newid byd iddyn nhw. Ga i jyst deud i, Carwyn, o'r allu'n naif, ond i fi fe'n jyst dod lawr i faint sy'n trystio'r Undeb Rygbi Cymru a erbyn wan faint sy'n trystio'r Gatland hefyd. Mae rai pethau yn digwydd yn barod, fel faint o amser mae rhywun yn cael ar y cae. Dyna ddim yn poeni fi gymaint. Ac hefyd, mae dibynnu be ydych chi'n meddwl yw ar ôl yr undeb y bod yn rhan yn penodi bobl. Os nhw just bod yna fel observer, a fod yn sicr pwy bynnag yn cael ei penodi fel prif hyfforddwr, head of conditioning, training neu CEO, mae hwnna'n iawn. Cos ydych chi eisiau bod yn bendant pwy bynnag gael ei benodi, y person gorau yn deall mae rhaid i pawb cydweithio. So i fi, dyna hwnna ddim yn poeni fi gymaint. Be di teimlo chdi am hwnna? Wel, oeddi, i darllen bach o'r droddiad i'r gwrandawyr, gwylwyr, wrth gwrs, maen nhw'n sôn fwy o arian sy'n beth da dros y 5 mlynedd nesaf. Fydd tipyn o bres yn cael ei wario bob un o'r rhanbarthau ac ar yr academies. Mae'n gweud bydd yr undeb yn cael rhyw fath o ddylanwad dros chwaraewyr o dramor, pa safleoedd mae chwaraewyr penodol yn chwarae ynddo fe, fel o ti'n sôn, bod nhw'n helpu gyda recriwtio o prif hyfforddwyr, cyfarwyddwyr rygbi ac ati. Fi'n credu, beth sydd angen arni yn rygbi yng Nghymru yw bod pawb yn canu o'r un hymn sheet. Fi'n credu am gormod amser yn rygbi, gormod amser yng Nghymru, yn wedi yn byd rygbi, mae yna anghytuno wedi bod o ran le mae'r pŵer yn eistedd wrth gwrs yn ystod Covid, oedd yr holl beth gyda'r benthyciad ariannol a budgets y rhanbarthau'n cael ei torri a hyn a llall. Felly, i fi, mae unrhyw gytundeb sy'n cael ei wneud, bron o fod gorfod bod yn fresh start. Mae popeth sydd wedi mynd yn anffodus bod yn dda neu'n drwg, a mae rhaid i ni adeiladu o'r pwynt yma, achos dyna'r unig ffordd, neu dyna'r unig obeth dyn ni falle, bod Cymru yn cyrraedd y 5 uchan y byd to, 4 uchan y byd, be bynnag eisiau gweld Cymru'n cyrraedd. Achos ar hyn o bryd, ni'n 11 ar 10 fi'n credu yn y rankings byd, a'n heiddiannol na, does dim byd yn mynd yn iawn, ni wedi colli gymaint o gemau, a mae angen rhyw fath o undod nôl yn rygbi yng Nghymru. Un peth, wrth gwrs, oeddi mae'r undeb yn rhoi arian, ond mae dal disgwyl bydd y benefactors tu ôl y rhanbarthau. Wedyn, dyw ddim yn straightforward fel dyw pethau erioed yn rygbi yng Nghymru, ond mae'n edrych fel bod yna obeth bydd rhyw fath o gytundeb gyda ni. Mae rhaid ni roi chydig bach o trust, a mae hwnna'n anodd i'r undeb.
Ac hefyd i CEOs, i Daniels efo'r Scarlets, Lance Bradley efo'r Gwylch, i nhw cael gweld, wel, a un peth dwi wedi bod yn herio chydig bach ar X yw ar Facebook, pan mae bobl yn dweud allan, mae rhaid i colli ramba, mae rhaid colli tîm. Dwi angen cytuno efo hynna. Herwydd, fel ni sôn wythnos diwetha, be di'r pathway i chwaraewr ifanc o Aberystwyth, o Benabont, o Casnewydd. Mae rhaid i fod hwnna, cos mae hwnna'n pwysig hefyd. Dim jyst y ffaith pwy dydd y bobl mynd i cefnogi, ond mae yna digon o chwaraewr o dalant yn Nghymru i 4 clwbiau. A peth yw, maen nhw wedi deud, un peth mae'r undeb wedi bod yn deud, yw mae yna cynllun wan am 4 bron am 5 mlynedd. So, pan ydych chi'n meddwl, mae hwn rwan, y sgwrs rwan yn blwyddyn rhy hir, neu 4 blwyddyn rhy gynnar. Os di pethau ddim yn gwella, mae rhaid i ni wneud rhywbeth gwahanol. Ond rhoi chydig bach mwy o arian i clwbiau ranbarthol, a gan i weld be yw sefyllfa erbyn 2027-2028. Ond mae rhaid ni jyst rwan symud ymlaen, gobeithio cael cytundeb ar fedru ni pawb yn gobeithio cael chydig bach o'r gobaith am y dyfodol. Cytuno ti, fel ti'n sôn, mae'r ddadl am dorri'r ambarthau yn ymlaen am gormod amser nawr. Mae'r undeb wedi gweud bod nhw'n cefnogi 4, felly am nawr mae rhaid ni gefnogi 4. Boed bod ni eisiau neu beido, dyna'r sefyllfa yw fe fyddwn ni'n parhau gyda 4 rhanbarth. Sy'n beth da fi'n credu, achos fel ti'n sôn, mae hen ddigon o chwaraewyr gyda ni yng Nghymru sydd yn gallu chwarae'r gêm yn broffesiynol, a mae hefyd yn meddwl wedyn bod fwy o gystadleuaeth am y tîm rhyngwladol. Y fwyaf chwaraewyr sy'n chwarae'r wythnosol, y fwyaf maen nhw'n pwysio i gilydd a gobeithio mae gwella fydd y tîm yn gwneud, y tîm oedd yn gwneud o hynny wedyn. Un peth arall dwi'n cytuno efo yw ffaith maen nhw'n gael, dwi'n mynd y term Centre of Excellence, sa'n efo canolfan ynddi, ond pwllgwriad ynddi. Ond maen nhw efo chydig bach input am pwy sy'n maen nhw arwyddo. A mae'n gymaint o chwaraewyr yn pob rhanbarth sydd ddim yn star names, dim yn neud lot o gwahaniaeth, dim yn gwella'r tîm llawer, dim yn gwella'r cafan. Mae rhaid, os ni yn penodi rhywun, os ni'n edrych yn ôl rwan chydig, pan oedden ni cael bobl fel Xavier Rush, Hadley Parks, maen nhw'n gwneud gwahaniaeth. A dyna beth sy'n pwysig, os ti'n talu lot o arian i cael rhywun i fewn o De Affrica, Seland Newydd, mae rhaid nhw bod yn chwaraewr rili dda. Ond sicr, gwella pwrpas yn y marn i beth bynnag, pwrpas chwaraewyr o dramor yw i wella rhanbarth, dim i lenwi twll le dos falle neb o Gymru ar gael. A fe fi cytuno ti fyny. A gobeithio, gyda rhywbeth fel un, falle bod nhw'n edrych yn benodol ar bob rhanbarth yn unigol a gweld, mae gwendid enghraifft yn y rheng flan, newn ni drial do mewn a prop neu bach o'r le bynnag, a wedyn bod nhw'n edrych ar bob individual case mewn ffordd, mwyn gwella rhanbarthau, a gwneud nhw'n gystadleuol. Os ar hyn o bryd, dwi'n mynd credu bod neb o fewn rygbi yng Nghymru yn mwynhau gweld y rhanbarthau yn brwydro tua gwaelod y tabl. Byddai werth o pawb bod nhw'n cystadlu am yr 8 ucha, sy'n yn bell o'n gafel ar hyn o bryd, ond sydd ddim yn amhosib. A gobeithio, fel ni'n sôn, ni'n gwybod ni'n mynd nôl i'r cytundeb yma to, ond bod pethau yn cael ei wneud yn iawn o fan hyn, wel, does dim byd yn stopo ni felly gyrraedd pwynt le fydd
le fyddwn ni yn gweld, beth yw'r gair fi'n meddwl am nawr, yn gweld rhanbarthau Cymru ar y top table unwaith to. Gobeithio wir. Gobeithio wir yn union. Felly, fi'n credu bod hwnna'n ddigon o drafod gwleidyddiaeth, myd rygbi. Chydig o newyddion trist wrthnos yma. Blaen asgellwr y dreigiau Oli Griffiths yn gyhoeddi ei fod yn ymddeol o rygbi proffesiynol. Gofod teimlo tristwch dros Oli Griffiths. Mae fy'n un o'r chwaraewyr ennill sydd wedi gallai wedi gwneud gymaint mwy yn y gêm peta fe, ond wedi aros yn ffit am gyfnodau hir. Na, siom awr. Pan ydych chi'n poeni am rygbi, y triniaeth mae wedi cael, mae'n rhoi o'n perspektif yn di. O, definitely. Mae fe just knock ar ôl knock ar ôl knock fel dim wedi gwneud fawr o'i le o gwbl, jyst bod e'n wedi gallu cael... Yn cancer rwan. Ie, wrth gwrs, ie. So mae just, mae fe'n... Odi, mae'n drist pan mae'n rhywun yn gofod ymddeol, ond pan chi'n edrych ar gyrfa falle le yn meddwl tasa fe wedi cael blwyddyn neu ddwy llawn hollach. Fi'n siŵr byddai fe'n enw, byddwn ni'n gweld ar tîm sheet Cymru a mwy nag un achlysur, achos oedd e'n dalent special, jyst bod ni'n gallu gweld digon o fe'n anffodus. Na, dim cael digon o run heb anna. Na. A mae'n digwydd i rai bobl yn dweud, mae'n mor yn lwcus. Odi, mae'n un o'r pethau mwy na thebyg, tan bod yn cyrraedd rygbi proffesiynol, gath y byth i anafu a wedyn bod e jyst ddim wedi gallu cael y cyfnodau yna, ond wrth gwrs dymuno poblwch iddo fe yn ei ymddeoliad a gyda'i driniaeth a bod e'n gallu canolbwyntio nawr ar aros yn hollach beti. Felly fe ewn ni mlaen o fyny i drafod rygbi. Penwythnos siomedig wythnos diwetha ni i ranbarthau Cymru? Wel, os ni dechrau nos Wener efo Scarlets, tua mis yn ôl, fysa ni pawb yn hapus iawn i Scarlets cael pwynt fyny yn Glasgow. Ond erbyn rwan, oedd o, wedi cael pwynt oedd i cartref, a neb yn gallu cwyno am hwnna, yn erbyn y tîm, llynedd, y tîm gorau sydd wedi ennill cystadleuaeth. Ond ar ôl gweld y gêm, ar ôl gweld pwy yn Glasgow yn dewis hefyd, yn bendant yn y blaenwyr, dwi ddim yn sicr os nid pwynt nhw wedi ennill, neu 2 pwynt wedi colli. Athyn nhw chwarae eitha dda, ond y 10 munud olaf, nhw ddim yn chwarae dda. Ddim yn cymryd a dewisau hefyd, wedi'n mynd ar y llinell, a peidio trio am y 3 pwynt. Ac hefyd, be ydych chi'n meddwl fel sut mae'r pîl yn defnyddio y fainc? Weithiau dwi'n meddwl, dwi'n gwybod ar hyn o bryd mae Archie Hughes wedi bod yn efannaf. Sgen i ddim, mae Evan Jones yna just y cofn. Mae Gareth Davies yn cael anaf yn y gêm yn dydi. Ac hefyd, Titcomb, mae wedi bod chwarae i Queen's Cynefyrddin. Ydy. A ni jyst meddwl, o'n i gweld Iwan Lloyd efo'r cramp, y 10 munud olaf. Pam, dwi'n just dweud, wrach edrych yn ôl, fod o'n siomedig ddim wedi rhoi cyfle i fo yn bendant i bod ar y cae. Dim byd erbyn Iwan Lloyd, ond just y ffaith, os ti'n stryglo efo'r... Mae'n anodd, a trio cicio'r cael drop goal i ennill y gêm, oedd o'n edrych yma o gwbl. Y ffordd nhw wedi approachio yna. Na, oedd e'n i fi, oedd dangos diffyg game management hefyd, fel ti'n sôn, yn amlwg oedd Iwan Lloyd yn dioddau gyda cramp. Wedyn, ath i edrych bach fel bod panic ymysg y Scarlets, bod rhaid nhw
bod rhaid nhw gymryd hwnna fyna, yn hytrach na defnyddio'r blaenwyr a just stabilise o pethau. A they just droed y cloc yn goch, a mae rhaid i gymryd drop goal nawr. A dim amarch i Iowan Lloyd, ni'n siŵr bod e wedi slot o drop goals o'r pellter na yn y gorffennol, ond gyda fel oedd i gyflwr e yn y foment na, o'n i byth yn hyderus bod e yn mynd i gael y drop goal o bod yn gwybod honest ydy. A fi jyst yn credu, mae'n rhyw bittersweet, really, achos 6 mis yn ôl, fe gollodd y Scarlett 45 pwynt i 3 adre yn erbyn Glasgow. A sa ti wedi cynnig losing bonus point i fi cyn y gig gyntaf, byddwn ni siŵr wedi cymryd e, ond o weld y tîm oedd gyda Glasgow, a'r tîm oedd gyda Scarlett, a'r ffordd nath y Scarlett chwarae'n 70 munud, mae'n twmlo fel trick pwynt i colli yw rheina yn anffodus. A fi jyst yn gobeithio, diwedd y tymor, fydd y Scarlett ddim yn edrych ar y tabl yn mynd, tas ni ond i cael y fuddugoliaeth yna yn Glasgow, fydden ni'n y last 8, neu fydden ni'n y play-offs, neu fydden ni'n y Champions Cup nawr. Ond, ie, mae fe'n... Fi'n teimlo maen nhw bron y fod na. Maen nhw bron a gael yr... beth yw'r gair? Maen nhw bron a gael y winning recipe na. Ond fi hefyd yn teimlo mae angen i dweud pil trysto i bench e. Os na ti'n trysto bench ti, sy'n pwynt i gael hwnna? Ie, ni braidd yn siomedig am scrum Scarlett, ni disgwyl chydig bach mwy. A dwi'n yn sicr ebyn wan bod i bachwr gorau Scarlett. Ei fi, mae rhaid i dechrau Elias, cos Van der Meer yn neud chydig bach mwy yn y gêm. Ond fysa wrach dechrau Elias a cael Van der Meer fel impact player. Ie, fi'n credu falle dyna fydden nhw yn ei wneud, ond gath Elias ddim hydre gwych i Gymru. A mae Van der Meer wedi bod yn chwarae yn arferchog pan wedi bod ar y caw. Mae'n sicr yn ben tost i Dwayne Peel, ond oedden ni gallu gweld yn ei berfformiadau fe dros Gymru bod Ryan Elias falle ddim yn cael impact off y fainc a bod angen iddo i ddechrau. A newid allan o'r 50 munud. Am ryw reswm, ni'n gwrthod neu subs yn gynnar. Ni fel, mae rhaid ni gael 55 munud, 60 munud. Na gos. Os yw pethau ddim yn gweithio ar ôl hanner amser, newidwch o hanner amser. Beth sy'n eisiau ni stico i'r recipe, ond bron yn recipe. Ie, so... Na, siomedig i golli, ond o'n i'n meddwl bod Ellis Mee wedi chwarae'n dda ar yr asgell. Wrth gwrs, fe ddechreuodd e'r rhanbarth, wedi mynd nôl i warau'n SRC am cwpl o thosau, cael ei gyfle unwaith eto, a yn sicr yn y marn i wedi rhoi law lan am fwy o gemau i'r rhanbarth. Chwarae teg, mae wedi dod mewn Lenny, a wedi dechrau'r tymor yn dda. Wedyn, os symudwn ni mlaen, Prynhawn Dydd Sadwrn wrth gwrs, yr East Wales Derby fel mae'n cael ei adnabod. Syndod yn y canlyniad a mae tîm y brifddinas ath ar pwyntiau yn y gêm yma? Wel, i fi, fath Caerdydd jyst wneud digon i ennill y gêm. Maen nhw jyst, ar hyn o bryd, dwi ddim yn chwarae gêm dda, maen nhw'n gallu chwarae 30 munud o'n dda. Os nhw'n chwarae tîm ddim byd yn erbyn dreigiau sydd ddim mor dda, mae hwnna'n fel arfer digon i ennill. Ond maen nhw ddim arfer dechrau dda, ond fel dwi'n dweud, maen nhw just wneud digon i ennill. Oedd nhw yn tîm well, tîm gorau, ond mae nhw'n gweithio ar hwnna os nhw eisiau gwella a bod yn yr 8 top 8 erbyn y diwedd y tymor. Odyn, yn sicr, achos fi'n credu beth i ni'n gweld gyda Gaerdydd Lenny yw maen nhw'n wneud gwaith caled o ennill gemau falle dylsyn nhw fod yn ennill yn reit hawdd. Odyn, maen nhw wedi ennill hanner i gemau y tymor yma, ond does dim lot o conviction wedi bod yn y buddugoliaeth ni. A falle
fi'n gwybod llynau, o'n i'n edrych ar Gaerdydd, a gaethon nhw llwyth o losing bonus points. O leia maen nhw'n troi'r losing bonus points na mewn i fuddugoliaethau. Does dim ffordd o feio nhw am hynny, ond dyn nhw'n wedi edrych yn wych bod nhw wedi A ennill. wrth, i bod yn deg i Caerdydd, a hefyd, mynd o'r sgalet, os ti'n meddwl, wel, mae'n wedi gwella, a wrth mae'n mynd cymryd blwyddyn arall tan maen nhw'n cyrraedd i sefyllfa bod yn mynd i ennill yn y hawdd. Gath Winnets game dda, a mae'n braf i gweld hwnna. Mae'n tidy player yn rhan fi, ond dwi ddim yn sicr os yw'n digon cyflym. Mae'n gweld y gaps, a mae'n pasio'n dda, ond yr unig peth sydd ddim quite ddim yna, ydy o mor cloi i bod yn really top player. Odi, fi'n gwybod ti'n meddwl, mae fe'n dangos glimpsys o beth mae'n gallu neud, ond does dim quite digon o y step fyny na falle i'r lefel nesaf. Mae fe bron o fod bod yn y lefel... Mae'n chwaraeo'r rhanbarthol da, ond dyw i game ddim quite o falle i gyrraedd y lefel rhyngwladol. Na, a mae'n dal yn i chwarae teg. Odi, dyna'r peth arall ynddo. Ni'n sôn amdano fel bod yn season campaigner fan hyn, ond mae dal digon amser o fe ddysgu grefft a cyrraedd y lefel hynny. Felly, ond na, fi'n credu ar ôl cyfres yr hyder gath braf i weld yn bwns o'n ôl, I guess, a roi perfformiad fel hyn mewn i Gaerdydd. Gael jyst sôn chydig bach am y dreigiau? Ie, ni'n mynd i weid, am y dreigiau, le maen nhw'n mynd nesaf? Wel, beth fi'n meddwl, mor anifeithion, maen nhw'n angen deg ymaswr dda. Mae gen nhw tri sy'n gallu chwarae deg, ond i fi Lloyd Evans ddim yn yr ateb. Di Kai Evans ddim yn ateb, a'r Angus O'Brien. Maen nhw, fel cefn, os nhw'n chwarae cefn nhw, maen nhw'n oce. A dwi wedi bod poeni hwn, dim just nhw, y recrwtio dros yr haf. Pan ti'n byr o arian, mae rhaid i chi recrwtio yna. A David Buttress dod allan yr ex yn dweud, mae o'n siomedig chydig bach am pwy maen nhw wedi recrwtio dros yr haf, fel Harry, sgyn mi dyn ebyn y dyn, Harry Wilson, Sean mae o'n efo chydig bach mwy o cyflob i fod o drosodd o Australia i chwarae, ond ydy o wedi gwella'r tîm. Erbyn rwan, na. Gobeithio yn y dyfodol. So os ti'n talu gymaint am rhywun, mae'n rhaid i chi chael rhywun sy'n mynd i wneud gwahaniaeth i'r tîm. Ond yn sicr, a fi'n credu, dyna beth ni wedi gweld gormod yn digwydd yng Nghymru, yw bod ni'n arwyddo chwaraewyr, falle bod nhw'n rhatach o hemisffer y de, ond ni dal yn talu gormod am be maen nhw'n cynnig, falle. A ni'n dioddau o achos hynny wedyn. Ond wrth gwrs, cyfle nawr to, falle, i'r dreigiau. A tua yn Ewrop, a mae yn arbrofi gyda'i dîm. Dyn ni'n ôl i drafod hwnna mewn eiliad, ond mae falle bod hoi o'r gynghrair yn byth da iddyn nhw bod yn cael cyfle i edrych ar yr hyn stafell i garfan a gweld, reit, siwt i ni'n gallu gwneud y gorau allan o'r sefyllfa hyn. Wrth gwrs, oedd un gêm arall nos Sadwrn, canlyniad siomedig, Nick? Os rhaid ni siarad am hwn? Wel, bydd rhaid ni sôn amdano fe, jyst os dwi'n eisiau gyfnod gyda'r gwerch yn cwyno bod ni ddim wedi trafod, ond fi'n siŵr bod e'n bryd i moyn... O'n i mor siomedig nos Sadwrn. A chwa, pob clod i Zebra hefyd. Wedi curo ni, wedi curo Munster, a yn bendant fel tîm maen nhw wedi gwella. A gwylch efo digon o feddiant i ennill y gêm. Ond the breakdown o'n llanas, ond mae rhaid i chi copio efo hwnna. Ond os ti'n cymharu efo llynedd,
a ni ffindio ffordd i ennill, so dyna oedd yr gair. Ar hyn y bryd, mewn gêm tyn, ni ffindio ffordd i golli. Dyn ni just, mae sgrym ddim mor dda. Byddi am poeni, wel, chydig bach am ansoddi atac ni. Dwi ddim cweit yn deall pan ti'n rhedeg symud o'r llinell a ti'n rhoi pel i Keelan Giles yn dwi'n licio Keelan Giles, ond ti'n mynd disgwyl i ennill tir, i cael ennill go forward ball, a, just ddim yn gwneud sens na di. Alex Cuthbert wyrall, neu George North, ond so, fel rhywun sydd bod yn ychydig bach, mae'n cwestiwn mark i fi, Richard Fussell, sy'n rhedeg yr ymysod. Ydy ni wedi gwella? Na. So, bydd yn ddiddorol i fi beth sy'n digwydd rwan pan mae Mark Jones yn cymryd lle Toby Booth. Braf i gweld Fender nôl. Nath o chwarae eitha dda fel tîm cyntaf. Mae'n siŵr fydd Hardy yn gwella yn cael mwy amser y cae. Dwi ddim yn sicr am Owen Williams fel maswr. Mae o'n average i fi. Mae efo lot o brofiad, ond mae'n average. Mae'n twmlo fod yn ôl i'r gêm yng Nghymru a disgwyliadau fydde fe'n sloto mewn i'r tîm rhyngwladol a fydde popeth yn rosy, ond fi'n credu bod ni'n chwarae gormod o rygbi yn y crys i 20 nawr, a mae dim falle maswr yw by trade, a oherwydd hynny, i ni'n gweld falle pan mae fe yn y crys rhif 10 na wedyn, dwi ddim fyny falle i'r safon sydd angen arno ni yng Nghymru i gael y gorau allan yno fe. Na, so, wel, mae'n pwysig, wel, ni'n meddwl y gêm, di sadwn y gêm pwysig, ond i'r gwylch rwan, mae rhaid nhw cael chydig bach o momentum dros y gêm rwan yn Ewrop, ac i gobeithio bod yn cael cyfle i ennill y gêm yn erbyn y Scarlets a'r Caerdydd. Os nhw'n colli heini, mae tymor drosodd. O, dyna'r peth yn fe, mae'n ddiddorol, achos o'n i'n cofio meddwl gyda'r Scarlets, oedd y 6 gêm gyntaf, oedd y bloc yna'n bwysig ddyn nhw am eu tymor nhw, ond mae'n twlo na bod y cyfnod hyn i'r gweilch yn hanfodol, neu fel ti'n sôn, os nad ydyn nhw'n cael pythefnos dan Ewrop, a wedyn mewn i'r darbys Cymreig, bod rheini ddim yn gweithio chwaith, all of a sudden mae 2025 a parti ffarwelio Toby Booth yn edrych eitha grim, really, yn dwi? O gweddill y tymor, neu bod beth. Wel, dwi'n just gobeithio fel rhai bobl sy'n dod nôl cyn bod hir, fel wedi bod yn sôn, Will Griffiths, Rhys Davies, yn sicr mynd wedi chydig bach o gwahaniaeth. Ond, fel dwi'n dweud, mae rhaid ni cael mis eitha dda rwan, os ni eisiau'r safio'r y tymor. A wrth gwrs, hwnna'n segwe bach braf nawr, dyn ni'n ymlaen i drafod Ewrop. A di Ewrop yn dod fel welcome break i rhanbarthau Cymru? Yn amlwg wedi gyd, di bod yn stryglan bach dros yr wythnosau diwethaf yma, ddim lot o lwyddiant. A di Ewrop nawr yn dod â fel cyfle i ni ganolbwyntio rhywbeth arall, a felly gobeithio'n gorau tîmodd Cymru am unrhyw fath o lwyddiant leni? Wel, dwi'n meddwl, mae'n dibynnu sy'n mae tîmau mynd i'r ymdrynu y cwpan her. A peth yw efo fformat. Os ti'n ennill 2, a cael rhyw fath allan o'r un gêm oedd i catraf, da chi'n bron yn trwad i round 16. So mae yna cyfle i bob tîm o Cymru. Dwi'n meddwl, a chafod, efo'r carfan bach,
mae rhaid i chi wrach canolbwyntio ar wrach i dechrau efo URC. So mae'n cyfle hefyd i roi gêm i'r bobl sy'n on the edge o'r tîm y dewis cyntaf, neu chwarae'r ifanc. So gan i weld, ond os ti'n cael, os ti'n ennill mynd trwad, wel mae'n greit, ynddi? Mae rhywbeth i cefnogwyr hefyd mynd tu ôl a gobeithio cael gêm adre neu yn Lloegr yn y round 16. Fe fysa rhywbeth gwahanol. Yr unig beth sy'n efo'r fformat yw, fel enghraifft, gwelch yn chwarae Lions, meddwl, Llewod Dydd Sul. Yeah. Wel, beth sy'n wahanol yna? Mae'n greit i Caerdydd mynd allan i Ffranc, dwi'n meddwl maen nhw'n chwarae yn Lyon, a Scarlett yn Bayonne, bydd hwnna'r, really, gwahanol. Ond i gweld chwarae adre yn erbyn Llewod, dyn ni arfer chwarae Llewod yn y Lions, ie. Odi, mae'n teimlo fel bach o same old mewn ffordd i'r gwelch wrth i nhw fel ti'n sôn ddechrau erbyn y Llewod. Ond wrth bod ni'n recordio y podlediad yma, hyd yn hyn, dim ond y dreigiau sydd wedi cyhoeddi tîm, a maen nhw'n chwarae adre yn erbyn Montpellier ar nos Wener. Fydd hi'n dipyn o noson i Tein Basham, sydd mae on yn 50 oed yn neud i ganfed yn ddangosiad i'r rhanbarth yng Ngwent. Tipyn o lwyddiant i'r crwt ifanc chwarae teg o fe. Ydy. A oedd yn diddiorol i gweld y geib yn erbyn Caerdydd, oedd o'r chwarae fel eithwr o sgrwm a'r Wainwright yn Blaen Saint Franca. Hwna'n diddiorol. Odi, a meddwl bod Wainwright wedi bod yn crys i fwyth i Gymru ers tipyn amser ar amlwg. Wythro maen nhw'n gweld o fel. No, chwarae teg i'r boi, mae'n chwarae ddar i dreigiau. A fo sydd fel arfer yn cymryd nhw dros yr gainline. Odi, yn wir. A o edrych ar tîm y dreigiau, mae Tia wedi cyfuno profiad a ieuenctid yn y tîm ar ei dewis, a mae'n ar bapur yn edrych yn tîm reit gyfforddus. Oedden ni'n disgwyl dreigiau ddechrau Ewrop gyda buddigoliaeth, Nick, neu a fydd gormod gyda'r cewri o Ffrainc ar ei cyfer nhw? Dwi wedi bod sbio ar tîm Montpellier a dim tîm cyntaf nhw chwaith. So, dibynnu am y tywydd, fel chi dweud, mae ar hyn y bryd mae'n glawio yng Nghymru. So, wrach, agos iawn, sy'n dweud, anodd i, dibynnu sy'n mae dreigiau yn chwarae, a os yn gwastraffu cyfleoedd, fel maen nhw'n arfer wneud, dwi'n rhoi wrach Montpellier. Os nhw'n gallu'n chwarae chydig bach yn well, yna i dweud, dreigiau just i ennill. Odi, achos yn amlwg, da tîmoedd o Ffrainc, mae'n aml yn dibynnu ar sut maen nhw'n gwneud yn eu cynghrair fel maen nhw'n mynd ar hyn o bryd. Montpellier yn eistedd yn nawfed, gydag ond un buddigoliaeth ym mis Tachwedd. Felly mae'n anodd gwybod pa hwyliau fydd arnyn nhw, ond yn sicr os fydd y tywydd yma wedi bod, fydd hi ddim yn glasur ar Rodney Parade. A dim ond cefnogwyr dewra'r dreigiau fi'n credu fydd yn mynd i lychu, ond dwi'n reit ffyddiog fi'n credu. Mae dreigiau yn mwynhau y cwpan her gan amla a'n chwarae i rygbi gorau. Fi'n credu buddigoliaeth i wyr Gwent ar noson gyntaf y cwpan her eleni. Wedyn, os ewn ni mlaen i ddydd Sadwrn, wrth gwrs, doi o tîm o Cymru yn chwarae y ddau allan yn Ffrainc, just ar ôl cynio 1:00, Bayonne yn erbyn y Scarlett. Gêm anodd, achos yn wahanol falle
i Montpellier. Mae Bayonne yn y 5 safle ar hyn o bryd yn y top 14, wedi curo Stade Francais, Toulouse, Lyon a Racing 92 yn y 6 wythnos diwethaf. Felly, dyn nhw'n yn fyr o hyder. Fe ddim yn hawdd i'r Scarlett, ond eto, a di Bayonne felly mynd yn rhy dda yn y gynghrair i eisiau rhoi tîm cryfan nhw allan pwy a wyr. Siwt dwyt ti Nick yn gweld hon yn mynd? Wel, braf i gweld Joe Roberts no. Mae Pio wedi cyhoeddi fwy allan o no, ar Archie Hughes. Ond, ei chwarae home wins fi dweud, ie. Dim byd nebyn y Scarlets, ond just y ffaith mae Bayonne, dwi'n meddwl mae'r atmosffer yn y stadiwm yma. A pob tîm o Ffranc yn disgwyl ennill adre. A beth bynnag sy'n cael yn chwarae tîm, mae hwnna'n rhan o'r DNA nhw. Odi, fi'n credu, os gall y Scarlett ddod allan o'r gêm wedi cael rhyw fath o bwynt bonws boed hynny am 4 cais neu am golli, gallwn nhw'n hapus gyda'i perfformiad. Os wedi sôn, mae Bayonne yn troi'n tipyn o goldrun pan maen nhw ar adre, mae'r cefnogwyr ar gefen di, a mae'n atmosffer gwych, ond hostile hefyd i unrhyw dîm sy'n ymweld yno. Felly, fi'n credu os gall Scarlett gael perfformiad arall. Adeiladu fi'n credu yw'r nod i Scarlett Lane. Mae'n jyst yn gwella o le yn o'r llynau. Wedyn, symudwn ymlaen i Prynawn Dydd Sadwrn, a nôl yn Ffrainc unwaith eto, Gaerdydd yn teithio i Lyon, a dyw hon ddim yn dasg hawdd bod Lyon yn y ddoi gwaelod yn y top 14 ar hyn o bryd. Byth yn hawdd mynd i wynebu Lyon. Na, a dwi'n meddwl mae Caerdydd wedi dweud mae'n mynd i restio rei ar ddim ar gael ar nathau. Bydd yn prawf mawr i tîm. Dwi'n gwybod Lyon ddim yn cael blwyddyn dda, ond fel dwi'n dweud, dwi'n disgwyl tîm y tîm cartref i ennill. Fi'n credu bod fi'n cytuno gyda ti fyna, jyst achos bod Gaerdydd falle wedi dechrau yn y gynghrair yn well yn nhw'n disgwyl, a ddim rili wedi wneud gormod o squad rotation hyd yn hyn, a felly mae hwn yn gyfle da i roi hoi ambell i chwaraewr, i edrych ar ambell i chwaraewr arall, a wrth gwrs, dim pwysau rili, achos fi'n credu bod neb lot chwaraewyr o'r tîm y fforddi byth yn cyfadde hyn. Dyw e ddim gêm felly bod nhw'n disgwyl. Mae'r un fath i Scarlett Caerdydd. Neb yn disgwyl llawer. Fedrwch chi'n mynd allan a chwarae gêm digon open a twli bel o gwmpas a gobeithio sgorio ceisiau. O'n sicr, achos dyna'r peth, fel ti'n sôn gynnend fe, os wyt ti'n gallu cael rhyw fath o pwynt bonus oddi cartre, ennill y gymau gartre yn y cwpan her yn y fformat newydd mewn nawr, mae yna siawns da bod ti'n cyrraedd y knock-out. Sa'n ti'n y knock-out, fe ni gyd yn gwybod mae unrhyw beth yn bosib. Felly, symud ymlaen i ddydd Sul, dim y gêm mae unrhyw yn moyn gweld mewn ffordd, dim ond achos bod yn tîm ni'n mwy cyfarwydd gyda nawr achos bod nhw'n y gynghrair da ni, ond y gweilch yn croesawu y Lions. A byddwn ni'n meddwl, Nick, gêm sydd felly ddim bod rhaid i'r gweilch ennill, ond sydd angen i nhw ennill mwyn trio cael bach o hyder yn y garfan yma. Mae'n dibynnu os na'r rei ar gael i gweilch i dewis. Os nhw bobl fel Rhys Davies ddim ar gael, dwi ddim yn meddwl yna digon o ansawdd yn y carfan i ennill ar hyn o bryd. So gan i weld, mae'n rhaid i mynd am y gweilch yn yr fel cyfnogwr, ond bydd yn
dwi ddim efo dim hyder o gwbl dwi'n dweud yna. Na, fi'n credu mae'n... A di'r ffaith bod y brynawn Sul ddim yn helpu chwaith, achos ni'n gwybod bydd y dorf ddim yn wych, achos yn draddodiadol, dyw rhanbarthau Cymru, pan maen nhw'n chwarae ar y Sul, ddim yn cael torf dda. Fi'n deall mai teledu ac ati yr Ewrop sy'n rheoli hyn i gyd, ond mae fe'n twmlo fel bach o unfair treatment, really, a bydd e'n prynawn caled yn anoddach beth achos bod nhw'n gyfo chwarae ar y Sul. Fi'n gobeithio o safbwynt y gwelch bod gêm adre yn help iddyn nhw i gael y fuddugoliaeth yna, ond bydd i ddim yn hawdd a bydd i ddim yn... anodd gweld i'n glasur am ryw reswm, ond fi'n siŵr bydd Toby Booth yn cymryd 3-0 win jyst mwyn cael W yn y column. A cael rhyw rat o ateb ar ôl disad yn diwetha. Yn sicr, bydd yn ddorol gweld beth wneud Toby Booth gyda'i ddewis tîm, achos wyt ti'n rhoi cyfle i'r 15 chwarae ddoswetha fel redemption, neu wyt ti'n gweud na, mae angen tîm gwahanol yna, mae angen fi ddewis tîm fresh i rhoi cyfle iddyn nhw sydd wedi eistedd ar y sideline. Bydd yn ddorol gweld beth wneud Toby Booth o ran hynny. A hefyd, pwy sy'n mynd, dwi'n disgwyl, mae bydd Jack Morgan, Dewi Lake a Gareth Thomas ar gael, os di o eisiau dewis nhw. A'n sicr, mae cael 3 enw fel ar y team sheet yn tipyn o hwb i unrhyw dîm. Wedyn, o safbwynt y gwelch, fi'n siŵr bydd y Toby Booth yn falch iawn i'w croesawu nhw'n ôl, ond a wneith yr wythnos arall lle pwy o wir. Ond yn sicr, dwi'n reit gyffroes am cael Ewrop nôl. Dwi'n fan o Ewrop, yn oed os taith bach dda i gael, a'r gobaith nawr fydd rhanbarthau Cymru yn dod ar buddigoliaethau ni, a bod wythnos nesaf, byddwn ni'n dathlu mwy o fuddugoliaethau na un. Wel, gobeithio fydd. Fel penwythnos yma pan oedd i mewn darbi. Felly, Nick, fi'n gwybod bod ti ar dy wyliau, na'n cymryd mwy o'r amser, diolch unwaith eto. Diolch yn fawr iawn i ti am ymuno yn yr pod. Na, dim problem. Dwi'n siomedig, Carwyn. Dwi'n meddwl gath i Super Rugby Cymru canadau i gyd yn gywir, wythnos diwetha. Dwi'n gwybod pam rwan ti'n mysio sôn amdano fo. Beginner's luck am hwnna, dwi'n meddwl. Na, sori beth, ond nes i'n gwybod yn cofio am Super Rugby Cymru, felly mae'n flin dy fi. A does dim gêm heno, dwi'n credu, na, dwi wedi colli gêm heno, ond gan bod ni wedi gwneud mor dda wrthnos diwetha, cyn bod ni'n gorffen, added bonus fan hyn nawr de, ewn ni trwy'r gemau y penwythnos ma to sy'n mynd iawn y ti. Felly, gobeithio bydd fwy o falle 50-50 dyn ni, neu bach mwy exciting, pwy owyr. Felly, gêm gyntaf i Sargon. Aberafan erbyn Glynebwy. Sio ti'n gweld hon yn munud? Glynebwy. Mae'n mor gri yn y blaenwyr. Odi, a fi'n credu hefyd, fi'n gwybod gath Aberafan fuddugoliaeth penwythnos diwetha, ond dyn nhw ddim di adapto i fywyd yn Super Rugby Cymru to, fel o'n i'n disgwyl. Ni wedi disgwyl mwy wrthyn nhw, ond felly fi'n mynd i gytuno gyda ti fyna. Fi'n mynd i angytuno ar ryw bwynt, jyst yn mwyn wneud y bach mwy exciting. Pen y bont erbyn Casnewydd. Sio mae hon yn mynd i fynd? Na i mynd yn pen y bont, ar ogwr. Ti'n fawr beth, eitha doniol, o'n i'n meddwl bod ti'n mynd Casnewydd, a ni'n mynd i fynd pen y bont yn hunan. Ond gan bod ti'n mynd pen y bont, fe weda i fydd pwer Casnewydd a'i profiad nhw falle yn cael dros y lein. Ond dwi'n gweld hon yn gêm agos, achos bod pen y bont i dechrau tymor yn dda, maen nhw wedi slipo bant yn wythnosau diwetha yma nawr, ond fi'n credu felly mai bydd Casnewydd jyst bach gormod o brofiad iddyn nhw'r penwythnos yma. Y gêm nesaf nawr, Caerdydd yn croesawu rygbi Gogledd Cymru. Nawr, ni'n gwybod pan nath y ddau yma gyfarfod gêm cyntaf tymor, Caerdydd ath ar spoils o'r Gogledd. Fi'n credu unig golled RGC adre hyd yn hyn, oedd hwnna erbyn Caerdydd. Pwy sy'n mynd â'i? Os revenge i'r boes o'r Gogledd, neu'r brif ddinas fydd yn mynd y dwbl? Wel, dwi wedi gweld
Siaras yn dweud, mae'n mynd i dewis rai bobl allan o tîm Gaerdydd, a wrth y rai yn trafeilio i Lyon fel Travelling Reserves. So bydd Caerdydd ddim mor gryf maen nhw'n arfer bod. So na'n mynd am RGC, Rygbi Gogledd Cymru, i wneud sioc. Ffantastig. A bydde fe'n tipyn o sioc, achos fi'n gwybod fi wedi teithio digon o de'r gogledd, a mae'n ddigon caled heb efo chwarae gêm o rygbi ar ôl ni, felly mae'n ymdrech arwrol gan y garfan i deithio lawr y de bob yn ail wythnos. Bod gwynebau gwahanol, felly fod yn tîm Gaerdydd gan bod rai yn Lyon, fi'n credu maen nhw'n chwarae mor dda, maen nhw mor hyderus, bod nhw bron o fod nawr, daw pwy nhw'n dewis o'r garfan, maen nhw'n meddwl bod nhw'n mynd i ennill, felly fi'n credu mae'r tîm cartre eitha honna, ond gallai fod yn glasur arall da llwyth o geisiau, wyna'r gobaith y bynnag. Wedyn, dau dîm sy'n brwydro am y chwech ucha, Llanymddyfri adre erbyn Pont y Pŵl. Os ti moyn, a i gyntaf yma, fe bod ti'n cael cyfle i feddwl. Fi'n credu bod rhain wedi cwrdd dechrau tymor, ynddo fe? Gêm gyntaf Super Rugby Cymru ar S4C, a mae Llandyfri a pherfuddigoliaeth yn noson hynny. Fi'n credu bydd gan y tîm cartre gormod i Pont y Pŵl. Fi'n credu mae Llanymddyfri wedi ffindo i trad nawr, a yn wahanol i Aberafan, maen nhw wedi setlo bellach, a fi'n credu mae Llanymddyfri fydd yn agor gap, fwy o gap felly rhwng y pedwar ucha a'r chasing pack fel bethau. A wedyn, so ti'n cytuno, so ni'n cytuno ar ambell un dal, so ni wedi cwmpo mas yn llwyr. Y gêm ola, a bosib un o gemau bwysica'r tymor i Abertawe, adre i Cwins Cyfyrddin. Siwt mae hon yn ei fynd, Edrych? Cwins Cyfyrddin. Mae'r Abertawe, dwi'n yn gwaith, dwi'n yn gweld lle mae'r Abertawe yn ennill gêm erbyn rwan. So, Cwins Cyfyrddin. O, fi'n cytuno ti, mae'n twmlo fel bod maen nhw'n desbreth o fuddigoliaeth, ond dyn nhw ddim rili di dod yn agos, a na fi'n credu le mae'r broblem, fi'n credu fel triffwynt dan nhw dros y tymor, fi eisiau gweld nhw'n ennill, fi eisiau gweld bod bob tîm, bod y 10 tîm sy'n y gynghrair yn gystadleuol, ond hyn o bryd fi'n credu bod Cwins Gyfyrddin rhy gryf, a un o ser Cwins Gyfyrddin wedi bod tymor yma yw'r maswr Ale Thomas. Yn 39 oed, mae fe'n cael rhyw ail fywyd ar hyn o bryd pan mae wedi chwarae dros y Cwins. Wedyn, fi'n credu felly mae Cwins Gyfyrddin eith ar pwyntiau lawr ar gau enwog a hanesyddol Saint Helen. Felly, diolch am atgoffa fi am Super Rugby Cymru. Neu byddwn ni wedi anghofio, ond fe adwaith ti fe nawr, gan bod ti ar dwyliau, i ti gael fynd i mwynhau'r hael yna, tra bod fi'n mynd i wneud paned a troi'r heating man fan hyn yng Nghymru fach, gwlyb ac oer. Felly, diolch yn fawr iawn i ti, Nick. Croeso Jones. Mwynha gweddill dywyliau, a newn ni weld ti nôl ar Dir Cymru wrthnos nesaf. A hefyd, diolch yn fawr iawn i chi gyd am wrando, ac os ych chi yn mwynhau beth chi'n clywed, cofiwch gwasgu like, subscribe, be bynnag, ar ba bynnag platform ych chi'n gwrando, neu'n gwylio ni. A diolch yn fawr iawn i chi, a be bynnag chi'n neud, mwynhewch y rygbi. Hwyl fawr.